الحمد لله الذي عمر قلوب المتقين بتقواه وجعلها سبيل النجاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله إمام المتقين صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن الله تعالى أمر عباده المؤمنين بالتقوى وأوصى بها الأولين والآخرين، فقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وذكرها في كتابه في آيات كثيرة دلالة على فضلها وشرفها، وجعلها ميزانا للتفاضل بين العباد في الدنيا والآخرة. قال سبحانه: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Dendangal istore den tabitani Allah oɗo wurnitirɗo ɓerɗe huloɓe Allah ɓen kulol makko. Jomirawo subhanahu wa ta'ala o waɗi kulol Allah ngol ko ɗum woni laawol daɗal ngal. Hiɗen seedo reweteɗo waala e goonga, tawa ko ngal ɗon dewal ɗaɓɓira jiyaɗo, ta ngal nafay rewɗo ngal lorra mo rewali wo si wona kanko subhanahu wa ta'ala o maraka fidi. Ko kanko wi ka deftere makko ɓurde gongude e kala ko haala, wonde kanko subhanahu wa ta'ala himo wondi e ɓen huloɓe Allah. هذه المعية ليست معية الاحتكاك والمكان، بل هي معية العون والنصر والتأييد. si jomirawo subhanahu wa ta'ala wi hino wondi e ɓen huloɓe Allah, ngal wondigal ɗo hina wondigal nokkure Allah tippo wonda e on tigi ɗon ma ɓe memodira, bal ko wondigal ballal e sembingol. Jomirawo subhanahu wa ta'ala o holli wonde kadi e ɓen kadi tawɓe ko moƴƴinoɓe golle, yani ballal makko e sembinande makko no wondi e ɓeeɗo. haray ɗen seedo wa ndeya seeditande kadi wonde annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaɗo Allah, ko rewowo wona reweteɗo, madama o ƴetti ismal abd, abdullahi aw abduhu wa rasul, ko jiyaɗo Allah, rewowo wona reweteɗo, ko teddinɗa nelaɗo on wo ko ya waɗuɓe pilasi jiyaɗo moƴƴo rewowo Allah. ko nelaɗo Allah ko ɗofteteɓe wona yeddeteɓe, ko kamɓe wiyete imamu kala hulowo Allah tabaraka wa ta'ala. yo Allahu on juulu e dow oɗo nelaɗo, bimana yo Allah mantu e dow oɗo nelaɗo ɗen salatallahi ala rasuli thana, o e dow ɓeygure maɓɓe laaɓuɓe laɓɓinaɓe hisna ɓe kisiye duumiɗo ɗuuɗuɗo ha ñande nde Allah on no yoɓa joddidina. hiyaɓe Allah tedduɓe, miɗo wasiyo hoore an, wasiyo on hulugol Allah mawɗo. wa khayru zadin lil abdi ila Allahi taqwa, ko ɓuri moƴƴude e jooɓa ko jiyaɗo Allah no yaada ka Allah ko hulugol Allah. si neɗɗo woni hulowo Allah, hara hay goto hula bone makko. si neɗɗo wasama kulol Allah, si tawi neɗɗo wonali hulowo Allah, hay hunde ko daɗata bone makko. haray jomirawo subhanahu wa ta'ala himo nodda gomɗinɓe ɓen yo Allah waɗen jeyaɓe hen: ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqati. e heymon onon gomɗinɓe, hule Allah tabaraka wa ta'ala no hanira hulirede noon wota ummaydey
si wona hara ko on jebbili neɗɗo julɗo hana landade koye hoore yaani ko honɗum wonata sabu mum ko honɗum wonata sabu ma ha maya anda ɗum ko jomirawo subhanahu ko goddi soppayma ko tension liɓayma ko jimbal yanata hoorema a waɗa e accident a yooloto ɗum ko yiite sunnayma terto ɗum koye hoore honɗum mayata waɗi jomirawo subhanahu wa taala wiyaali wo taw maysi wona ka dankoye mo o wiyaali wo taw maysina iɗon mari ɓiɓɓe o wiyaali wo taw maysina iɗon mari wala tamutunna illa wa antum muslimun islam ko ɗum ɗaɓɓiraɗa ya yaadu ka jomirawo subhanahu sa yaadi ko hinayi ɗum ton haray ko tana ko ɗum waɗi heefera ɓen etiɗo ha yahi toon tawi ala islamu o haray wa huwa yastahiqu billana haray o jojjidi e kudde inna alladina kafaru wa matu wa hum kuffaru عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينذرون إذن كل من مات على الكفر فهو يستحق باللعنة كان ما يدوي هو كفرات ko haray kata ɓuri on ɗon ala waɗi o jojjidi e kuddi Allah kuddi malaika kuddi kala yimɓe ɓe e musidɓe tedduɓe jomirawo subhanahu wa ta'ala o yamiri jiyaɓe makko gomɗinɓe ɓen kulol Allah o wasiyi ɗum aranɓe ɓen e sakkitiɓe ɓen o holle walaqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ɗum ɗo ko wasiyatullahi fil awwalina wal akhirin wondema min wasiyike ɓen okkaɓe defte ko atti on onon ummatal muhammadiya e onon kadi hule Allah tabaraka wa taala jomirawo subhanahu wa taala o jantike fi kulol Allah e ayeje ɗuuɗude ɗum no tindina ala fadli ay fadli attaqwa wa sharafiha e ɓural kulol Allah ngol jomirawo subhanahu wa taala waɗi kulol Allah ngol ko ɗum woni peesirgal littafaduli bayna al ibadi fi dunia wal akhira wona towugol darde ɓurdirteɗo wona jogagol jawdi wona jogagol ɓiɓɓe wona laamagol wona teddugol gorol jomirawo subhanahu wa taala jaala taqwa misanan littafaduli bayna al ibad fi hadihi dunia wa fi l akhira haray wattana hilla moƴƴa bindi ɗin no yewta en ko honɗum woni peesirgal ɓural ɗum naale e leñol wonata wona e couleur ɓanndu wona e yani hay e hunde na e sifaji ɗin fop si wona sifate taqwa hadihi hiya misan attafaduli jomirawo subhanahu wa taala wi inna akramakum so wino toon taqiyukum o wi atqakum alifo ngo alifu tafdil ko ɓuri teddude e mon on fop o yaal kadi indannas o wi inda allah atqakum fala allah ene ngarano gata buy e yaali fof tamimul khata e khataun wa tamimu sawabi khata o wata wiide ɓen fof no bus ko fiɓi ɗo ko ɓuri masalan teddungal ko ɗiɗo ko lanɗo e jooma jawdi hada khata hada fahmul jahil sina ɗum ko kulol allah ko kañum woni ɓurugol ngol ko ɓurɗoma kulol Allah wara ɓurima few haysi o heɓata luqmatal aish ko waɗa ka reedu makko si goɗɗo ɓurima kulol Allah felli to haray o ɓurima fa taqwa kalimatun jami'atun mani'a تعني أن تجعل بينك وبين ما حرم الله حاجبا أو حاجزا وأن تمتثل أوامره وتجتنب نواهيه وهي تشمل كل ما جاء به الإسلام من عقيدة وعبادة ومعاملة وخلق قال الله تعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون janginiande ayeje ɗo maɗi o jumla ɗo fof ko ɗaɓɓiteten ko gongugol e ko wowli kon fof wiyay la ilaha illallah fof wiyay ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kono joni no landi
est ce que ɗum no goongi ka ɓernde ma est ce que hila andi mana la ilaha illallah mana muhammadur rasulullah haray woni noon jomirawo subhanahu wa taala holle wondema ede ayeje ɗo wona fewtugol funnange hirnange juuɗa ɓenni kulol allah ko konngol mooɓidirgol kala moƴƴere haɗi kala bone naatugol ka hoggo moƴƴere tani kongol faandi ko nde waɗata hakkunde ma an jiyaɗo allah e hakkunde ko allah harmini kon heedode e wirngallo nde jogitotoɗa yamiroje allah ɗen woɗɗitoɗa haɗoje allah ɗen si hawri tawi neɗɗo o waɗi hakkunde makko e hakkunde ko allah harmini kon heedo o jogiti ko kala ko allah o yamiri o woɗɗitike kala ko allah on haɗi sa ɗaɓɓude kulo allah ko oɗo kon ngolngol kadi no faando moftugol kala ko islam on addi immorde e finde nden hada huwa al awwal hono cheikh albani rahimahullah imo waɗɗo deftere tahqiq deftere labande deftere al aqidatu awalan law kanu ya'lamun 4 mujalladat deɗo deftere woni holli jaga ko ami ko aqida on ko finde nden woni tekkere yani dongal diina kan al aqidatu awalan law kanu ya'lamun yun non ko islamu addi kon fof aranu ndare nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yani kana ya'tani bil aqida duuɓi 13 ɓe makka ko ɓe noddata fi islahil aqida waɗi si aqida boni hay hunde haray ɓaawɗum fopp ko heddi ko gonene te haray ala ko ɗaɓɓitete ɓaawɗum non noon e dewal ngal si finde nden feƴƴi dewal ngal ara si ɗum ɗon feƴƴi muamala gollodiral ngal buy hannde no yawtini ɗum gitto men kono faala buyno sikkude sa heɓi hoore mananku ma a woni ɗo lanɗo ma a woni ɗo mawɗo ma a woni ɗo ustasijo ma kala ko wawɗa wonde sifaji yimɓe ɓe tawata haqqille mum no jaɓi ko yimɓe tedduɓe ni anta tatasarrafu fi tasarrufi l istiqlaliya hada la yajib a waɗay ko faalaɗa na bindi ɗowtayma non ɗo ko faljer aqida awalan ibada thaniyan wa muamala gollodiral ma hakkude ma yimɓe ɓen haysi ko keefeero hollamo beteyagal islam sina ɗum o ñakkinira l'islam on sengo ma e jikku jomirawo subahanahu wa taala wona fewtugol funnange hirnange jonna gasa anen ɓa qibla on ko kaka nangue fuɗirta go buyno sikka ɗo ko funnange fewte la wone leyɗe goo no yaman e ko nanditata e sifa ɗum asi to ko hirnange ɓal yiltitoɗen are makka e ɓe allah newnani seeniɓe no haram on ko ni waɗi aya goɗɗo no dari fewti kange fuɗata toon goɗɗo no dari fewti kange mutata toon o yano fewti janub o yano fewti chimal hiɓe juula ɗum ɗo holli ina jiha gooto fewtete juule ibadallah ɗum noon o holli wondema kono ko woni ɗiggere albir karama ko ɓe firi ko wiyete albir ɓen albirru kullu amali hayrin yusamma bir kala golle moƴƴere weloje allah ɗum no wiye bir woɓɓe wi albirru huwa husnul khuluqi al husnul khuluqi la yati illa min al amali salih idan haray kono ko woni ɗiggere nden ko on gomɗinɗo allah o gomɗini yalande sakkitina gomɗini malakaɓe o gomɗini deftere nden yani bimana defte tippiɗen e kitabon ɗo waɗugol mo ɗo yani mufradu on ko ismul jins yani ko jinsul kutubi samawiya o gomɗini annabaɓen o okkitiri jawdi makko ni hero moyi wona ko tata haykay tun ko ɗum ɗon okkitirta bimana okkitira jawdi mum ndin e hoore on tigi no yiɗi jomiraɓe ɓattodiral ɓen e alyatimaɓe ɓen e miskinaɓe ɓen en setejo mo jooɓa mum taƴi e torotoɓe ɓen e jiyaɓe faalaɓe hettade juuɗe fulɓe muɗum ɓen o ñinni julde nden o itti zakka on o hunni ahadi makko hakkude makko e allah e hakkude makko e tagore no ay baynahu wa bayna al khaliqi wal makhluq hakkude taguɗon e taga ɓen si tawi ɓe ahodama e ɓen muññiɓe kala sattede ko heeɓi ɓe si hawri ko nawnare ma ko basal ma ko lorra kala maɗum kadi kala lorra kadi ko heeɓi ɓe e bangal e ka jihadi haray allah wi ko ɓeɗo woni gonguɓe ko wi la ulaika alladina sadaku fi gawlihim la ilaha illa llah wa ulaika humul muttaqun ko ɓeɗo woni huloɓe allah ɓen ibadallah inna asla taqwa
أن يجعل العبد بينه وبين الله تعالى وقاية تقيه من عذابه وغضبه وسخطه، وذلك بفعل الطاعات واجتناب المعاصي وترك المحرمات واتقاء الشبهات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن أعبد الناس. وقال في حديث آخر: من اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. يا الله كون البندر kulol Allah ngol tigi ko nde waɗata hakkunde ma e hakkunde jomirawo subhanahu wa ta'ala ko danday ma tikkere makko nden e lette makko ɗe. ɗum ɗon ko honno waɗirte ko piiji nayi. go'ogo on bi fiili ta'at, gollugol ɗoftareji ɗin, wajtinabil ma'asi e woɗɗitagol geddi ɗin, wa tarkel muharramat e accugol kala harmuɗi ɗin, e rentagol wattiqa'i shubuhat. hadi arba ɗiɗo piiji nayi si neɗɗo golli ɗoftareji Allah ɗi, o woɗɗitike geddi makko ɗi, yeddugol mo ngol, o woɗɗitike harmuɗi makko ɗi, o rentike jiiɓay. anda ɗum ɗo no gasa no moƴƴi, no gasa moƴƴa pot ɓan tigi ɗa anndi ɗo si nde innama none tumbe no gasa junngo goɗɗo ɗo junngo goɗɗo ala ɗo a wiyata a sooday nden ɗo ma si wiyama ngal oto Allah no gasa ngal moƴƴi, gasa ngal moƴƴa a jaɓata soodude ngal ɗon. ko man ɗum waɗi haray kala ka tawi jiiɓaye no woni potto ɗon, da ma yuribuka ila ma la yuribu. ne laaɗo maaki wo mi rento e harmuɗi ɗin, laatoɗa ɓurɗo yimɓe ɓen fof dewal, takun abadan nas. ɓe maaki nokkugo kala rentiɗo e jiiɓayeji ɗi kom nde ara dandi dina makko kan e dambe makko ɗen ko wiyete kon oytare. ibadallah, wa qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, oɗo o wi: laysat taqwa qiyama al-layli wa siyama an-nahari wa takhlita fima bayna dhalik, walakin at-taqwa ada'u ma iftarada Allah wa tarku ma harrama Allah, fa in kana ma'a dhalika 'amalun fa huwa khayrun ila khayr. Umar ibn Abdul Aziz no ɓanginanayi kanko kadi ɓa yewtere men nde gon yiilade ko fi kulol Allah. goto kala e karamo ko ɓen en fuɗɗorino ayeji alqur'ana en adi hadiseje nelaɗo hiɗen jokkina ɗon ko ɗeytugale ɗo ɗo ɓulli jogata e mum ta naɓay laaɓuɗan. qala Allahu wa qala ar-rasul wa qala al-ulama ibtida'an min as-sahaba ila akhiri shaq. haray konguɗi ɓeeɗo woni ko kontete ka diina. Allahu tabaraka wa taala wi nelaɗo maaki karamo ko ɓe wi ɗum noon fuɗɗe sahaba ko ɓen woni arande karamo ko ɓen ko ɓe wiyete salafu hadihi l umma. si feƴƴi nelaɗo ko ɓe wiyete karamo koɓe mawɓe ɓen. naam, jon noon oɗo wi laataki kulol Allah gol daragol jemma juulatu e horugol naafiilo ñam jani juulugol jemma naafiilo. tawile karamo koɓe no ɓe qiyamul layli da'bu salihin, daragol jemma juula ta yimɓe wanna so niyam yimɓe no ɗaani ɗum ko jeeya ɗum e on ɗum e woowi yimɓe moƴƴuɓe ɓen. woɓɓe kadi wi jawful layli naharu salihin, tumbo jemma on no yiɗen ɗen haɓɓitori akramakum. no yiɗon ɗon haɓɓitirani ɗo ni on nene te jogi ka weeti argol ga e ñallugol fitagol ga no yiɗen ɗen pillitora ɗo wakkilo ɗen wakkilini ko ni yimɓe moƴƴuɓe ɓen kadi si fof ɗaanike ko ni ɓe wakkilori gundagol jomirawo subhanahu wa taala. juulugol, du'agol, toragol, wulla e makko. naam, haray ɓe yigono na ɗum yani kulol Allah wona daragol jemma juula naafiilo tun, wona horugol naafiilo ñalorma tun, ina jillidirgol hakkude ɗiɗo ɗiɗi, wonde hoora wonde juula jemma, kono koni kulol Allah ko tottugol waɗugol ko Allah fardi kon, acca ko Allah harmini kon. buyno sikkude ɗo ko sa waɗi ko moƴƴitu yoɓeɗa moƴƴere. la ya akhi barakallahu fik, sa acci ko harmi no waywa sa waɗi ko moƴƴi Allah yoɓirte wa sa waɗi ko moƴƴi. waɗi noon harayno jeeya e teddingol sharia Allah on tabaraka wa ta'ala, accugol harmuɗi makko ɗi. masalan am sonnajo maɗo o waɗay kala ko wiiɗa, kono kala ko wiiɗa yo acci o wiya o sali o accata, a wata wiide o ko ɗoftiɗoma abadan. si tawi noon laatike e ko Allah fardi kon e accugol ko Allah harmini kon, a heɓi feere wattugol ɗon goɗɗum, fa amalun ɗon golle goo fa huwa khayrun ila khayr, haray ko moƴƴere faade moƴƴere. fa taqwa kulol Allah ngol ibadallah
تهذب النفوس وتقوم الأخلاق وتثبت سلوك المسلم على منهج الشريعة السمحة، فلا تراه إلا خائفا من الله تعالى راجيا رحمته منيبا إليه أمينا صادقا محافظا على صلاته في أوقاتها مؤديا لزكاة ماله قائما وصائما بارا لوالديه واصلا لأرحامه محسنا للمساكين واليتامى والأرامل والجيران رحيما بالضعفاء محبا لأهله ووطنه لا يظلم ولا يغدر ولا يغش ولا يخدع ولا يرتكب الفواحش ولا يقترف سوءا يراقب الله جل وعلا في كل حين وآن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. نعم يا عباد الله كل الله نأي ومكي جدي تيدنا جيكو جدي تبنتنا كويتكو نيدي جدي ادول sharia laawol sharia diina newi ka kan ayata neɗɗon si o woni hulowo Allah si wona taway ka o woni wo ka o woni himo hula Allah tabaraka taala himo jorti yurmede Allah ko tuubo warutto fewde Allah neɗɗo aminan hulniɗo si o wowlanima goɗɗo ko noon ta sa halfinimo kada hettay ko wano noon kala ko gundo kadi ko yiyata amin ya akhi barakallahu fik nelaɗo no jeeya inɗe maɓɓe Muhammadul Amin moko bano duwa jogade ngol ko oɗo jikku ko wiyete kon amana haray hara ko piiji ɗi annduɗon ko yani si tawi amana iwi tun e ngal gollodiral ko musadama e fawda watta ko accident e ko wiyeten kon pagay tawa ko o renuɗo e dow julde makko nden e waɓutuji mayre on na julgol nde hetti o tottowo zakka jawdi makko ndin darotoɗo jemma juula mako baduwa ka wade wa wowru ka wallina e futuro imminama wonde gite laaɓi no nando ko honno ragibatul fajiri yoɓirte ya akhi barakallah hombanel ma ɗanagol ha ɗen feƴƴira taw no ara wonde naam ɗa jogui nawnuɗo maɗa nawni kono ɓe inna annadaratu la hukma laha yani no ara kadi ɗo honnedete tawa ko darura karamokoɓe ɓe wiya ma jaza li darura fala yajuzu li gayriha ko tawi ko ɗum ɗo ko dagori ko ɓaako lorra si lorra kan iwi dagata ko hande kadi o wona neɗɗo goomuɗo e ko haalata kon ɗo noon onon julaɓen wattano ila ɗo moƴƴa de wiwa wondugol inna mi yaltali ɓen lettu wowluɗo fenade o yaltali fani noon ara ka o naati ɗon kaka hulɓini accu neɗɗo yeeyowo duwaka si a faalama ɗum teppude hoorema koko sooduɗa wolta ko duwaɗa koko yeeyata so sooda o sooda sina ɗum par ce que ka naatuɗa wiya wallahi mi heɓirali ɗum hara wallahi ɗa heɓiri ganin ɗum koye homɓe konteteɗa ɗo anta tadri aljawabu lak neɗɗon wona gonguɗo kala ko ɗon ouvriére ɓe ɓen oustas ɓe ɓen lamɓe ɓen mawɓe ɓen ñawoɓe ɓen jogiiɓe métiyeɓe ɓe ko wano noon kadi yimɓe ñeeñuɓe ɓe kala ko wawi wonde so ɓinne noon ñeeñuɓe wona ɓe yakkudoɓe de min komi waɗo ko golliroɓe métier gandal ñeeñal wano mahoɓe wano wallinoɓe karoɓa ɗon andi ɗo ɓe leyɗe golle ɗe yiɗon ɗo ɗum futta tun ko woɓɓe ko ɓe wiyete ñeeñuɓe wona tappoɓe jimɓe gudakere wona mi woni ha wiide ɗo ñeeñuɓe naam o wona neɗɗo ɗigganɗo mawɓe makko ɓe ɗum ɗo kadi mi heeɓi mourade ya wallahi alladi nafsi biya si tato yawike makko a yawa si tato teddini makko a teddini sonnaɓe maɓen e geɗalɓe maɓen e taalibaɓe maɓen ko ɗum tawno lorrano nelaɗo ay fus ko aduna on ayɓe islam fo wañino madama haɗi sonnaɓe maɓɓe ɓen e geɗalɓe maɓɓe ɓen e taalibaɓe wahumu sahaba tawno ɓeɗo hino teddini ɓe ɗumdanoɓe hay fus mada tadurru dubabatun ida waqata ala qarni thawri bi chey ko honɗum coongi lorrata kaladu alal si ari jooɗike hoore alaadu ɗum teddinayi ŋatay ndiya ƴiƴa yalta ronkinayi ndi ñaamude abadan ko ɓuray siyankoye ko hinaaɓen ayɓe islamu añuno nelaaɗo lorraano ɓe hay e huunde kono wallahi alladi nafsi biyade si sonnaajo ma yawi kem geɗal ma yawi kem taalibaajo ma yawi kem aynen noon hannde ɓe ɓiiɗiɗo jarrabuyeeji taalibaaɓe ma ɓe janginɗaa tawi ɓe wata wiide gayril mahdub jannaaɓe aɓe wunjo alqouran ko am ɓe yuroroyta laawol si karmakojo keso ari on anndaɓe menen andi ko goonga par ce que si hawri taalibajo ma wii menen ko menen ɓen wondi duuɓi o faalama ma ñakkinde a ñakkinayi few
kala hutinoɓe ma hooloma kala yiɗunoɓe ma añe kala yani par ce que honɗum noon duwanoɗoma cuɗude on alladi kana yambagi an yusinaka wagad shanaka hanunoɗo ka cuɗude on ɗo pentima pentir bonɗo ɗo noon hara ande kadi ko ɗum waɗi ɗo tawi a neli wo ɓiɗɗo goɗɗo ɓiɓɓe ma ɓen a yaltitida e haɓɓere nde ɓiɓɓe ma ñamata ɓiɓɓe ma ɓen no jooɗi ɗon ɓe jaɓantama nene maɓɓe ƴooga e koloyru ta ɓe jooɗi ɗon ɓe waɗa ko ɓe faala enen en andirano ɗum ɗon enen ari si goɗɗo ɓi fayɓe ɗiɗo wawɓe golle Fuuta ko wiyete ceerno kaari fowtike enen hannde no ɓiɓɓe ɓen ɗuuɗiri o jogorɗa sonja mawɗo gooto gollowo sakum maaro ko balɗe 3 ñaamete juulooɓe 3 ka nder galle jiidiraɓe ɓen ɗiɗo e mawɗo on muskila naam wona digganɗo yumma makko e ɓen ma jokkowo en ɗan moƴƴotoɗo e miskinaɓe ɓen moƴƴo e alyatimaɓe ɓen moƴƴo e rewɓe ɓe muudiɓe mum maayi acci ɗum tawa oɗo neɗɗo wona yurmeteɗo lo'ugol ko imma lo'ira angal laamagol lo'ira angal jawdi lo'ira angal gandal lo'ira angal konngol tawa wowɗa ittinte ɗum ɗo fof no lo'ira kadi bil jisme hara a gaynata ɗum ɗo fof no neɗɗo no duwa yani waɗa neɗɗo wona yiɗɗo hoɗo mum no ƴeewa wonugol yiɗɗo hoɗo mum imma wona ganndo ma wona ɗaɓɓowo muudi ma wona neɗɗo dow duncowo haajo hara wonali kallun ala mawla kam mimmina o an si hawri fiima kad tumbodira o ko jiifaji yimɓe mbememe ande fiima mimmidira jama on ɓiiray lakkere an kadi no jeeya yiɗugol hoɗo mum ko wiyete biniyatul insan tafugol neɗɗo on tafodi moƴƴiri wona neɗɗo moƴƴo jogiiɗo yani ko nafata hoɗo ngo o kadi haray hara on tigi toñata o hoɗata o jiɗɗindita ko man o waɗtata ko peeji bonɗi mo ayni jomirawo subahanahu wa taala nelaɗo Allah maaki hulu Allah kala ka wonɗa jokkintinaɗo bone mo waɗɗa on moƴƴere bone on yani moƴƴere nden monta bone on jikkinoɗa yimɓe ɓen ɓe husnen yani ɓe hulugin hasan wa kataba rajulun ila abdillahi ابن الزبير موعظة فقال إن لأهل التقوى علامات يعرفون بها ويعرفونها من أنفسهم من صبر على البلاء ورضي بالقضاء وشكر النعمة أقول ويندان عبد الله بن الزبير ويندان مو واز أنا عند ساوي لو الله هذا أنتي ويتو كرمي هلا تعالى كنا يلتو سورة أحزاب ɓurɗo moƴƴude tagore nden fof jomirawo subahanahu wa taala ya ayyuhan nabiyyu ttaqillah o fi wiraya ya ayyuhan nabiyyu uttaqillah aɗay ɗon si nelaɗo wiyama yo hulo Allah fana hano min babi awla naam o wi huloɓe Allah ɓen o windanimo waadu o wi andu no woodani yimɓe kulol Allah ɓen mandeji hiɓe anditire ɗin mandeji wahi ثانيا hiɓe andira ɗimmadeji hoore maɓɓe fiji tati kala neɗɗo man sabara ala albala kala neɗɗo muññiɗo e dow jarrabuyeji wa radiya bilqada o weltori ñawore Allah nden hara wonale felugol Allah min anda ko min waɗi ɗum nani ha joni si hawri Allah ñaa ɓendi kullama faala aljalilu fa huwa aljamil kala ko Allah mawɗon waɗi ɗum koko laba jumirawo subahanahu wa taala lam yafal shay'an wala ya'muru shay'an wala yanha shay'an illa wa lahu hikmatun fi dhalik Allah o yamirta hay fus o watta hay hunde o haɗata hay hunde si wonata mo mari ñeeñal ko waɗiri ɗum kon ɗum noon haray muññagole ko Allah e hodi on ya ñawore Allah nden yani ɗum no jeeya e honɗum e kulol Allah honɗum kadi on tigi yettanema Allah si Allah waɗima baaso hara a fenaari a wujjaali a domaali a jattaali a toraali yeeya ndimu mangu ɓaɓe wi toroto ɓe janngo yawmal qiyama aroyay hara tewu alaka yeeso ɓe yeeyino tewu on aduna ga ko ƴiye tum woni to kadi toujours ko neɗɗo towi darde o so jonnama tawi an ko ɗum woni jiiɗma o ƴuwoto so jaɓa waɗi noon junngo leyɗe ko kañum ɓuri jaasude ko dow dow ngon ɓuri moƴƴude mi wiyaari noon dey honnene te ida daati darurati si tawi lorraka noddino par ce que wiino ne ane ma jasadi darura fala yajusu li gayriha si a yeyi tawi be toroɗa kono moodi haray en wattana hilla ɗum moƴƴa on tigi kadi o yettanema Allah ɓenni wondema arkanu shukuri talata tugaale yettugol Allah ngol ko tati awalan itirafu ni'amillahi fil qalb irritagol nema Allah on siko alanɗo na wawgol ma campagne hokkuma laamu na andugol ma lamminoɗo
siko jon jawdi wona ma andugol ma no julorte wona wawgol ma julagol wona andugol ma makiti moƴƴo siko a karamokojo wona seɓugol ma haqqille wona wawgol ma hunjagol wona andugol ma karamokol siko a mawɗo wona ɗum wona rentagol ana buyno ma bo si a ñamali ko woni o a rentike a heɓay na ko jelo renti maayi haray wattana hillay ɗum ɗo itirafu ni'ma awi ni'ami fil qalb si a fala waɗa jamɓo fala waɗa mufrad irritagol nemaji ɗi ma nema ka ɓernde e neɗo o kallal ngal ganda seɓugol an haqqille ko Allah moƴƴiya jawdi ndin men laamu ngun men mangu ngun men jaahu on men koma noon noon enete ɓe holli ɗimmum ɗum kadi wa tahaddusu yani biha fil lisan sa yewtidude ɗimmojo wallahi min dey mode alhamdulillah tawno mi ala suudu joni mi heeɓi suudu tawno mi ala oto joni mi heeɓi oto tawno mi ala ɓeygu joni lammari ɗiɗo tawno mi ala hay tabal hay ko nawka lingi fuutola joni lammari magasin jiɗi wa tahaddusu biha fil lisan thalisan wa huwa a'dam wa alla tustakhdama ni'amullahi fi ma'siyatillah tawa nema Allah on gollitiraka ka Allah yeddete otowal ma ngal tawi ka ametede tawi ka wujjetede tawi ka bidi a watte tawi de ka Allah yeddete yani honenete buy parce que no sikkude ɗo kañum yani sa yaali ka suware amete ton ka beere yarete ton hay sa waɗi bidi a faama moƴƴanelaɗo ma ki kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar woɓɓe yino ko Abu Hurayra yewtigol ɗo konngol أقول قولي هذا وأستغفر الله الذي لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده عباد الله اتقوا الله حق التقوى هذا يجي أبي الله هذا غيرتنا وجمرة سبحانه وتعالى كم كتم هانا رويده إغونغا ومراك في hiɗen irritano nelaɗon sallallah alih w sallam nelalngal annabajo wo kadi ala ɓaawo maɓɓe miɗo yamira hoore an yamira on kadi marratan thaniya kulol Allah inna l'islam يحثنا على إقامة العلاقات والمعاملات على التقوى لأنها أساس الأعمال وبها تصلح الأحوال فالزوج مطالب بتحقيق التقوى في معاملته لزوجته إذا أمسك بمعروف وإذا صرح بإحسان قال الله تعالى فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان هرى إسلام تدب جاء الله هنا ردنا إن يحثنا أي يرغبنا hino rerdina en e ñinnugol gollodire ɗen e humodire ɗen e dow kulol Allah waɗi noon ko kulol Allah ngol woni ɓorgol aranol e gondeji ɗin fof wa biha tuslahu l ahwal si Allah aliji yimɓe no faala yo moƴƴu tum yoɓe hulo Allah tabaraka wa biha ko sabu kulol Allah ngol tuslahu l ahwal alhaaliji ɗin moƴƴirta fa zawju modibbo on mutalabun ko ɗaɓɓiraɗo ɓe tahqiqi taqwa haƴinɗingol kulol Allah ngol fi muamalatihi li zawjati gollodirgol makko e ɓeygu makko wona yo a famin o soodu o nam si o jogitotomo o jogitorano moƴƴiri so accitay o accitira no laɓira yennugol ala sabotugol ala yani onete jasingol famille makko ala wa anil hasan si wiyama hasan tun ɓeydu waɗaka muattabi ta'yin karama ko be ko ɓuri ɗuuɗude haala ko hasanul basri allahu alam o wiyatahu rajulun haulai kanu yastashiruna alulama'i fi tazwiji banatihim faqal inna liya bintan uhibbuha wa qad khatabaha ghayru wahidin faman tushiru alayya an nuzawwijaha قال زوجها رجلا يتقي الله تعالى فإنه إن أحبها أكرمها وإن أبغضها لم يظلمها والله سنبي يودو صفة مؤنتين نودغول دو دكتور نودا أستاذ كاري مؤنتين هرمي دو لاندي مي دو لاندي أنتي كوني داو أسرتتا لاندي حسن البصري gorko arno andi ɓe tawno hari andi enen konde lanni laawade wo konde helti wotuɗe tuma ɗe noddi docteur ɗo ma ɓe noddi usage kaari o anndu aray gayni ɓuuɓude ko hulano taɓuɓu ko yoolike par ce que andi taw si allahu ɗowtima e masala si Allah tindinima kaƴamoyde nelaɗo ɗowtima karamo ko ɓen sappinima ka yaate ɗon ha mi sikka falja bi mana
a yaari yamirore Allah e sunna nelaɗo e makuji karamo koɓen oɗo o inni miɗo mari jiwo curbuɗo buyƴamimo na goto ko hombo sappaniɓa faman tashiru ilayhi an uzawijaha billahi alaykum hombo men woni waɗirde ni ono yayaji o ma on accita heɓuɗa mette o wiya docteur miɗo randi oustage miɗo randi haray oustage ɗo ko nuyanenete min miɗo hokkuno o jiyo kono joni min insi hayno disinoɗa si jombina naam buyɗo kadi e gollodireɓe ɗo kono ɓe naɓidiri gendarme laabi ɗi ɗo ɓe nodda docteur ma ɓe nodda kaari ɗaɗa noon andade taw ko honno goɗɗo e goɗɗo gollodirirta docteur laɓɓande poɗɗe toma ɗum gana kamɓe woni séria ko ɓe yettoma nam wiyama ni sewri yonno nette siya convaincu ke ƴetta sina ɗum tertoɗa kono tawi ko nde lanni lawade o wi wondema ko hombo sappani faman tushiru alayya an uzawijaha ko hombo sappaniɗami waɗi miɗo yiɗi o jiwo mi ɗaw tampo ko on ɗum oya juutinaɗo faydi ko haalul lawi juuti oma siɓɓe tedduɓe aray ko soobe alaɗo daare ɗum bindol gotol fet zawijaha rajulan resimmo rajulon ari ɗo jaa rajulan sigatan nakira fi siyaqi shart yadullu ala ɗum gorko wo gorko kala no way koyo tawtumo jogii sifa wahida wa hiya sifatu taqwa yattaqillah ko ɓaleejo ko ɓowra sukun ko raɓɓiɗa sukun ko wani ko mooro kinal ko deppo kinal ko hela yeeso ka ko yani ko nenete ko mooroye o yattaqillah sifata taqwa waɗi ɗon on siko hulowo Allah resinɗaji o ma a ndaaraali ɗagge dewnidiraali a ndaaraali magasin ji a ndaaraji contenaire ji a ndaaraali basamba mago a ndaaraali pajaroji a ndaaraali wattiruje ɓuuɓuɗe fa innahu inna habbaha akramaha si o yiɗiji o ma o teddinaymo si o añimo kadi wa in abgadaha lam yadlimha o toñatamo fiw o ɗaɓata gonga yore makko haray وبالتقوى تطمئن المؤمن على ذريته ويحفظ لهم مستقبلهم فليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا وكل الله واتها بيرند غدو deeƴa e ɓiɓɓe makko ɓe wacci waɗi noon ndeɗa ma yantiɗa andi ko wannoɗa ko so ndaari ɗo rihlatan ila al akhira saɓe inni ɗon wa tasdadu alayhi l hasarat nin seeji ɗin ɓeydo e dow makko miijitoɗa ɗa wujjuno ɗa fenuno yoore o ɗa ɓiloyno o ɗa jattuno sunture o ɗa wujjuno ñale o ɗa wujjuno mbeewa o hiɗa jaatino ɓeygo akramakum laccanomi haqqe hiɗa ñaamuno kalifu o joni noon a yiya fokkiti lahara yittatata wa tasdadu alayhi mada alhasaratu min seeji ɗin ɓeydo e dow makko ɗum noon haray neɗɗo julɗo sino faala wa ida arada an yahfada mustaqbala zurriyati so faalama reenude ko arata geɗal ɓe makko ɓen ko ɓiɓɓe makko ɓen tawa hay o maayi yatma'innu qalbuhu alayhim yo won hulowo Allah hara o toñata hay mummunteji ɗi wattajir ɗo noon wattajiru yambagi alayhi an yuraqiba allaha taala fi tijarati madina natam on noon andi o ko ɗeri addora ɗum waɗi ɗo ɓa joni hoolondiraka goɗɗo duwaka fayde sinara ko wano docteur en hafisahullah wa raa argol ma ɗo tun amma an dakura tawɗo gandal ma towa addorɗiri par ce que o wiyani tum wiya da jaam darasi ko min windi juulajo on andi mi wi madina natama ɓa enen ɗo wallahi ɓurɓe min naari ko seeɗaɓe heeɓa konaɗo ɓuy e meɗen no acci kowle ɓuy e meɗen no acci cuntuji ɓuy e meɗen no acci guese sa on no ara ɗo sooda tumbul leydi ɓoylor kum wa feete o falango ɗo ɗe million ji temedere wallahi ko saare soodete no fewtodiri rew mawɓe amen o nenete hiɓe andi guese komin remu ha men okkitira nama bagol hande ɓe ɓe aray ɗo ɓe sooda ɗo tere mum ko yona hayka ɗuman ko ɗum waɗi mo siɓɓe tedduɓe ɗo o nenete holli ko yimɓe ɓen e saare nden soodete so addi en enen ɗo fof ko faale ɓeydade kono noon est ce que kono faala ɗen no julorten en arno tawi no juleede kako enen fuɗɗi julade wallahi en tawno julayagal fuɗɗi no niiɗi ko taraw no haani ka julaajo on ayna Allah ene ayna Allah fiita bandi aram la an yuraqiba Allah bimana yuraqiba hududallah o ayna keeri Allah ɗin honno ayni tadi ɓe addi ɗo piiji nayi
fala ghash fala khida wala ihtikar wala raf'a lil as'al. Sidido timmiri julaajo on wo haray o ayni Allah, haray o ayni keeri Allah di, o hara honno o jamfaaki o hodali nelaɗo makinde kulli ghadirin liwa'un yawmal qiyama. Kala neɗɗo hodowo atawi mo jogoyi darapo, hande si yimɓe no wondi jogiiɗo darapo fof ko kanko adoto haynade. Kala neɗɗo hodowo hara tawi kala hodowo no mari darapo janngo yawmal qiyama, yani yuqalu hadi hadratu fulan ibnu fulan ibnu fulan. Hara wonali neɗɗo jamfotoɗo, o wonali hodowo, o wonali marowo, ko yimɓe ɓen haton jini kon ha ɗum manka o nodda fo ala jen hunde ga no a wattane illa ɗi ha hunde ga ɗi ihtikar eno ɗo ndeɗen fo ɗen haton jini e kunɗo e koyɗo napi o e ma ɗum ono ndete sukkar hewti awa golle muɗum moƴƴa e suumaye ɗo awa haray ɗon anndi yette baɓe buy wiyay ɗo lanni tawa lannade tano ka magasin ha heewi ɓenare a wawi arti ɗo ɗo meɗe wawma ɗaɓɓanoyde si hawri gollo on falji wi no ga ɓe ñeeɗanaymo ɓe dundina gite maɓɓe ɗen honnoynite hina mari ɗon naami halfinaɗo ɗin oyi ko wino ɗen mbawto an yakuna sadigan wande o wimo halfina o halfina ko kanko jeyi anndinane kadi o wino wallahi o heɓira ɗum tawi mo heɓiri gani o wiya kadi o yaltali wallahi o yalti waɗi yaltali on ɗo ko mimana o hettali neneji oɗon cheikh Uthaymin rahmatullahi alayhi rahmatan wasia o wi فلا ينبغي للإنسان أن يجعل نفسه كأنه خلق للدنيا وحدها. هانا نحن ولا ورماك واسكو في أدنى التجرى كل ما حل بيده فهو حلال. كان قال كويتي هاتبي ميمي جنغو ما كون دون دقيق وكل حرام ما اعتذر أخذه كلا كوهرمي كما كوكو هبا الفير نانغو كولكم ودنو هرمي جودما. لا ينبغي للإنسان يعني mara piiji yimɓe no hatton jini masalan maynes no hatton jini sukkar no hatton jini farine no hatton jini piiji ɗin fof ma omo wuppir ɗum kala ko wawi wonde wi'a lanni Allah no seedanima lannade hada huwa ihtikar ha fof tawa ala waɗa pirimo faalaɗa ma ɗum an tigui ƴetta téléphone nodda kala mo tawi konngol ma no hetta e juɓa weni goɗɗo ko nayli ɗi wo mo mari hay siko 10 ɓe tawata konngol makko dogay mum ɗo kadi ɓe ƴetta piriji ɗin ɓe towna dow wa qala rasulullah sallallah sina hadise ni no wiyane julaɓe yawama woni inna tujjara jam yubathuna yawma alqiyamati fujjaran arayno ande molnade no ɗo si istisna ala illa man ittaqa allaha wa barra wa sadaqa ɓeɗo yaltika fujur nelaɗo o andi min naali ɓen awi mi yaali ko tawi mi yaali ka mi wi nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallama njulaɓe ɓen anduno njulaɓe ɓen immintinoyte yawmal qiyamati ko bomɓe si hawri porte sorti arano ɗo ande waɗay ɓe wi illa man ittaqa llah ay en wino nane wa khayru zadi lil abdi ila llahi taqwa ko ɓuuri moƴƴude e jooɓa jeyaɗo Allah no yaada ka Allah ko kulol Allah si wona on hulɗo Allah wa barra o golli golle moƴƴe o jikkini jikku moƴƴe wino al birru huwa husnul khuluqi wa amalul khayr wa sadaqa tati on si o jogi kedi sifaji ɗo tati o yalti e fujuro awalan taqwallah illa man ittaqalla thaniyan al birru wa fi'lul khayr amalul khayr o andi hay sa wowli ko moƴƴi ko golle moƴƴe ɗen woni sincére ko jawnata ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u naam ɓe holli wa sadaqa o goomi wal muwaddaf fonctionnaire jon wal 'amil neɗɗo gollowo métier mo yinode kila huma mutalabun bi tahqiqi taqwa fi 'amali fallahu muttali'un 'ala al-'abdi ya'lamu sirra wa akhfa haray fonctionnaire jon e gollowo métier on jogoñe jasoɓe gayde ha e ñappoɓe ha e waɗoɓe kala ko wawi wonde e duwa hulde Allah tabaraka taala fonctionnaire jon hula Allah ka bureau mu jaso ngayka kan hula Allah ka katkareru mu ko wano noon karolowo hula Allah ka santier makko ko wano noon ñappowo ko wano noon plombier jon kala wano noon chauffeur jon
ɓe foppu ɓe ɗaɓɓira fuu no ɗaɓɓira hurgol Allah tabaraka ko wanno ustaas ɓe ɓen kadi ɓuyno sikkude de so a wawi wadde hutuba a wawi julnude a wawi jannude a wawi rewtade ka darsu docteur en to ma a wawi a heeɓi ɗo jani honene shahada jamiiya an hande kadi ara a yawti weede a bonnayi bal ko an woni bonnowo wannono sikkude a andi tawi a anda buy seeɗa fof ko ɓuuri hulɓinade ko gandal amma jawdi sa heeɓi seeɗa sa yondini kono ko gandal sikkugol makko ɗum so Fawzani o inni wo ko wiyete awsatul ulama karamokoɓe hakkundeɓe alladina yataalamun ko wene almutaalimu waɗɗo hoore mum gando wa huwa yani min almubtadiina a faami moƴƴa na min almubtadiina bil ayni de ko min almubtadiina yani ko jaaɗo fuɗɗotoɓe bil hamza yaj'alu nafsahu fi masaffi l ulama o ƴetta hoore makko waɗa ka saffewol karamokoɓe ko muskila wani noon wonnenete wa huwa yufsidu min haythu yuridu l islam o bonnay ka o faalano moƴƴinde haray noon jomirawo subahanahu wa taala ko ƴellitiɗo ɗo jeeyaɗo himo andi gundo on himo andi ko ɓuri suuɗade kon qala abdoullahi ibnu mas'udin kanko kadi mo yewta en fi kulol Allah ko ɓe wiyete kibaru sahaba sabiquna al awwalun abdoullahi ibnu mas'ud aw ibnu ammi abd ibnu ami abd himo wi abdoullahi ibnu mas'ud mane ibnu ammi abd o wi attaqwa an yutaa allahu fala yusa noon hulɓinani en ka leydi men ɗo hande wa an yudkara fala yunsa wa an yushkara fala yukfar kanko o wi taqwallahi ko ɗi tati o andi ko nde Allah ɗoftete ara o yeddaka on musidɓe tedduɓe hiɓa ko heɓuɗen jarrabuye ɓiɓɓe julɓe guluje ya moɓodira ka amete ha maaya hen tawa an ko woni akhiru hayati nelaɗo no ma kayno nelaɗo sallllahu alih wa sallam no ma kayno allahumma ja'al khayra umri akhira wa khayra amali khawatima wa khayra ayami yawma alqaka fi joni noon si an tawi ñande sakkitode golle maɗen ko honɗum waɗi ɗayayamugol amayoyi toon sino faala fuɗɗoroyte hara mayɗo no artayno nelaɗo yahane hara ko ɓen juulayma par ce que nelaɗo no jeeya ɓe inni ko jeeya no jeeyano onenete e daraja nelaɗo sallallah sallam e moƴƴere wuuridugol e nelaɗo tawgol ko nelaɗo juuligol ɓe ma kayno istaidu min hadihi lquburi fa innaha mamlu'atun bilfitani fa inna allaha yunawwiruha bisalati moole ɗi gaɓuruji de ɗino heewi tew nambaraji kono allahu no jalbinira ɗi sabu julde an allah tigi inna salataka sakanu lahu non hiltito e suratu tawba no laaɓi poyi hoɗum waɗi malamo yiɗano yawo nelaɗo ara ande o gayni majjude wani noon nelaɗo na yani no nete na sama kalaɓe oɗo o wi ko wiyete kulol allah ko nde allah ɗoftete hara o yeddaka andi ɓe naali an tuti allaha fala taasi ko taw hara fof ko yo allah ɗofti hara o yeddaka go wa an yudkara nde allah anditete fala yunsa hara o yejjitaka ɗo goɗɗo no andita ɗo walluɗo mo heɓi place walluɗo mo heɓi visa walluɗo mo heɓi tumbo walluɗo mo heɓi ɓeygu o yejjita jomirawo to wawɗo mo wuminde hara o ɗaɓɓata muɗum wawɗo mo paradisude tawa ko yo immine o walline o wata hande hoore makko hay ka hurgo o yejjita oɗo o andita walluɗo mo fi place ko wanno noon allah yette hara o yeddaka ka gayntagol meɗen man arada al izza fi dunia wala waddin walbarakata fi risqi walwaqt walamali fa alayhi bi taqwa allah kala faalaɗo teddugal ka aduna e ka diina e barki ka arsike muɗum par ce que ɓen ida burika cheyu yanfa wa ida nudiat lbarakatu la faidata wa ida nudiat lbarakatu an cheyi la faidata fi hunde sine waɗama barke siko laamu siko jawdi siko ɓiɓɓe siko gandal siko mangu kala ko waɗa barki ko fanɗi o nafa hunde sine ɓorama barke siko laamu ko ngu janɗi wo siko ɓiɓɓe ko ɓe ɗuuɗi wo si hawri ko jawdi ko ndi ɗuuɗi wo siko duuɓi ko ɗi towi wo aɗa ɗo tun sayi tum pay kum dari ke yenni mawɗo e kale fuuru ma yenni mawɗo e gaaru wattu watta ginda ko duuɗi ɗin ɓoora barke na yon noon haray ɓe holli wondema kala faalaɗo teddungal e aduna mum on e diina mum kan o faala barki arsike makko e waɗuto makko e golle makko ɗen fa alayhi bi taqwallahi taala
فإنها من أعظم ما استنزلت به الخيرات ولنون أرأي كل الله قال نجاي كبودي مولود eko tippinirte moƴƴereji ɗin ko kala ko moƴƴere tippinira kala ko torora Allah yo o tippin moƴƴere kulol Allah no ɓuri saydi sen huuli Allah ɗo hay du'a ara gayni du'a wa hiya sababu li takfiri sayyi'at kulol Allah kadi woni sabu woni hefugol bonɗi pottina wa raf'i darajati e ɓantugol darajaji wal fawzi bil ghurafi wal jannat ko wano noon kadi e heɓugol malangal ka samburji e ka aljannaji qala Allahu ta'ala man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra wa bi taqwallahi ɓehndi kadi ka Allah tabaraka taala kala on huɗɗo Allah Allah hefa ittaga e makko bonɗi makko ɗi mawninana mo joddi makko wa bi taqwallahi tanfarijul humum wa tattasi'ul arzaq ko sabu kulol Allah ngol kadi himɓeji ɗin fof yani on andeji ɗin fof yolɗirta satteɓeji ɗin fof yolɗirta arsikeji ɗi yaaja wiya ɗo ya jooɗo de wiya jonɗa hulde Allah ɗo a gollata a wallinta karo a jannata arabe a jannata français a doginta taxi a ɓantata biriwol ɓutte a rondata ko wiya ɗo Allah saƴinay da'im ka leydanki ma wande a sayna Omar wonede wino ɓeeɗa baɓe nano mutawakilun oyno no onenete ɓeyni nanul mutawakil no antumul mutawakilun haray ɓe yurunoɓe yaman ƴawi ɓe addora ha yunde jooɓa ɓe ala e gollude e foy ɓe ka juulinde tum fa yarzuqu min haythu la yahtasib wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم دمر اعداءك واعداء الدين اللهم يسر لنا امورنا في ديننا ودنيانا اللهم ارزقنا الامن والسلام والاستقرار في بلادنا وفي سائر بلاد المسلمين اللهم رب أولادنا وأولاد المسلمين اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم خذ بناصية للبر والتقوى اللهم انصر بهم الدين اللهم انصر بهم العباد والبلاد اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاها وآخره فلاحا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين فأقم الصلاة